Bangcwele egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu, amen. Ndibulisa iinkokheli zonke, oba ubhishophu, umfundisi, sonke isikhokelo, uyosho ugosa ngasemnyango. So mama kunjani, mama archbishop, mama bishop, mama mongameli, abadala, mama Mahlalo, zonke ii-departments zenkonzo, egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, amen. Wonke umuntu okhoyo namhlanje, ndiyambulisa bangcwele, ndibulisa umzalwane wethu egameni lenkosi enguYesu Kristu. Amen. Namhlanje sinenkonzo yohlukileyo. Amen. Kwezinye inkonzo egameni lenkosi. Amen. Efuna ukuthi siyilungele. Hallelujah. Amen. Nkosi yami. Xa nitshila apha nisengandenza umdla. Hey, Nkosi yami. Umama bam ndayifila kum le nkonzo yanamhlanje egameni lenkosi. Amen. Ndinibulisa nonke bangcwele. Amen. Ndonwabile ngaphakathi. Amen. Asitukulibazisa ke. Nkosi yami. Njengoba seshilo uba uMbelani, siyabulela mzalwane wethu. Nkosi yami. UThixo uyakukhulisa. Amen. Futhi ubambe ngolo hlobo. Amen. UThixo wena. UThixo ukhona phakathi. Amen. Khumbula uhlambulule. Amen. Usithi ngokulanda ubukuyo wena. uThixo ucele akufuzise. Yes. Ichele. Amen. Egameni lenkosi. Iminqweno. Uthi ndihlala ufuza utamkhulu. Nkosi yami. Egameni lenkosi. Ndakomba ufuna ufuza into enkulu. Egameni lenkosi. Funa uThixo ngohlobo ndikubona ngalo uza kunika. Endicelayo. uThixo kanjalo. Amen. Bangcwele. Namhlanje inkonzo yonyuko. Amen. LukaYesu. Amen. Ngoku ke ngoku inkonzo yesiganeko. Amen. Enidayo siyilungele. Amen. Andifunanga ukuthetha kakhulu ndicacise ngayo. Amen. Ithe yothi uma unobhala inkonzo yonyuko. Ndaqomba izawuthetha empini ngaphakathi. Uba kwenzeka ntoni namhlanje? Njengoba ndavakala bangcwele. Ndathi saphuma nje isaziso sakho. Izawuthetha emntwini. Uba yintoni eyenzekayo namhlanje? Egameni lenkosi. Yala Nkosi. Imfundiso yakho. Sesingayideli. Yes. Inyaniso. Amen. Namhlanje kuza kwenzeka inyaniso. Egameni lenkosi. Ngoba bekuthethwa. Yes. Kodwa ngoku kwenzeka inyaniso. Sizojonga ingoma ezukileyo sise ngaphambili. Sizojonga ilizwi namhlanje.